ajak makejang paragayan tamiun bapané. Dadi rumasa kagaok angob keneh bapané pelengan jani. Ring sang maraga Yén sing pelih ban bapa lantas narka, anggan i déwané tenen ajak makejang. Mula mirip terekang paragayan utama mirip i déwa. Uning ring sang saran anak. Cén awanan buka akéto nyén kamanah tiangé. Duaning i déwa tenenan uning kapining indik kasengsaraan tiangé buka jani. Sapa sira Déwa Yuti. Wiréh kényén i déwa suba uling uni ada dini, madunungan kad bapané, kéwala bapa tondén pedas, nyén sujatin ragan i déwané nyén. Mangda bapa dados uning. Nang tegarang nyén i déwa, ané jani terangang kapining bapa, pang gumanti lantas bapa tatas. Pang gumanti bapa lantas nawang. Déwa sang maraga tamiu. Dikalaning ané jani wiréh ada nyén. Ada baos i déwané buka kéto kapining bapa, patut nyén bapa lakar nawang i déwa paragayan tamiu ada dini di tongos bapané tenenan. Banget suécan. Ning bapa. Buin rasa-rasayan ban bapa, Kalintang pesan nyentresnan i déwané marep kapining bapané katibén kabiuparan. Napi anggén titiang ngwalesin. Mirib-miribang sing ja sida ban tiang lakar ngwales nyén ada kapitresnan i déwané totonan. Nah. Raris matur Di sasampuné kadi amunika Ida Sang Brahmana, né mangkin raris ngawit makadi Ida Ni Diah Kunti matur. Ida Sang Tamiu ban-ban pisan. Sané pinaka tamiun Ida Sang Brahmana tur maning kadulurin antuk Ida ban-ban alon.